O lestar, te opominaptumen, te opozorinaptumen. Hem te anaptumen ge, sujo habera te vakiraptumen ge, neli. So sujo habera, taro edevleskere lafia. Kada pande kaeti sura sarandujek, o prvo hemoštarto. O prvo džala ha mim. Hemoštarto pengan džala Hemoštarto je vjesnik radosnih vijest. Je štar, ok, no problem. Ok, shvatim dobro. Ha mim. Objava je od svemilost i milostivog. Knjiga čiji su ajeti jasno izloženi Kurana na arapskom jeziku za ljude koji znaju. Časni Kuran odnosi radosne vijesti da će vjernici biti nagrađeni, a upozorava bezvjerce da će biti kažnjeni. No većina ljudi okreće leđa Kuranu, ne sluša njegove ajete, te ih ne prihvata. Maša. O trito ajeti ki sura sarandujek penola kitapi kova söyleskere ajetiya redime redostled, neli? Sarsotrebno, a gertane ne redime ko redostled. Kurani ki arapsko čip manušenge kola so džanena. Kaske arapenge, neli? Alo Kurani sar opomena soske ola haljona arapski, neli? Ki arapsko čip. O štarto ajeti so penola, a kad te potvrdinula дека ki Arabija reslo Kurani, neli? Soske o Arapija, penđarena. Haberđija, a kova haberđija koja se opominula, pa palem većino manuša i ranena pošero, taro, a kava kitapi. Namangena, te šunen le. Kja su fino Allah džanola pinolo manuša i ranena pošero, taro, a kava kitapi namangena te šunen le. Soske namangena te šunen le. Akana kate već ja verbuti. Akja gyaro Allah objasnilo kno kitapi, neli? Potvrdinula дека второ све знаучи, нели, читинге мајтија. Па потврдинula обрес лаки Арабија сар арапско Куран, нели? Кола со джанената читинен арапско. Екна. Па ки крајкава кирунали бут мануша пошеруиранге амен джанаја ке дало ки Саудиска Арабија Курани, доста мануша на прихватинге мада джанле, нели, арапски. Подито дел тараква пинула околако каскеденгем китапи, ола джанена башукар дека акавајтано објавимо таро, оленгоро, господари. Соске окурани објавимо, соске окурани почминулате откринол сао чачипе. Сура бишуштар пиндуек. Чити наминге? Ава мокал пандек пути на шунгюнту. Оаети каляминге. Исура бишуштар, опиндуек то аети. Ладно, бишуштар пиндуекто. Бишуштар пиндуекто. Kada se vjernici Allahu i poslaniku njegovu pozovu da im on presudi, samo reknu slušamo i pokoravamo se, oni će uspjeti. Оговоре вернико скоро, кед кави кинол ко Allah hem ko pekamberi, leskoro, hem ka presudinol maškara olende, ola samo vakerena, amen šunaja, hem pokorinamen. Koji ka šunol,
Hem ka pokorinopе, olajtane ne odlakula su ka uspejnen, neli? Кој на не те покоринопе е девлескере лафенге, нели? Ов на не те успейнол копо живото. Агар Аллах објаснинола, мате задушинак на айтенцар бут, Читингјани сура шов шелу дешу стар, нели? Ајде шов шелу дешу панџака на читинаминге? Саи сура панџај пут има прокадир? Шов. Шов. 115, Аланам сабо ети 115. 115, 116, 117. Одма му право. Риечи Господара Твога су врховнац истине и правде. Негови риечи нико не може промиjeniti и он све чуе и све зна. Ачари сама кате. Ако би се... Окей. Сам те романе ме каја преводи на ока. Олафијате господарескере таноне узвишиме хем чачутне, хем праведно. Лескере лафија нашти никој те менинол. Об сашунола, хем саджанола. Ајде 116. Ако би се ти покораво вечини оних кои живе на земљу, они би те од Аллахова пута одвратили. Они се само за предпоставкама поводе и они само на истину говоре. Шун сопенола. Та романуша со живење на кипу. Ако би се ти покораво вечина, ако ту покори неатут, оленге сој вечина, халјовек групација бари, вечина, олаби бу сигате цидена тут, Аллах искаре друмостар. Ола само пежеленцар поводиненапе. Хемола само онеча чипева керена. Онеча чипева керена. Ајде 117. Господару Твом су добро познати они кои су скренули с njegova puta и оно добро зна они кои су на правоме путу. O Allah canola hem pencarolo kolen kola so geleko bango drumu. Hem ob canola o kolen kola itane neko pravo drumu. Ob canola Леами ги акрени сура Ниса 94. Сура Ниса 94. Ови кои вјерујте, када у бој на Аллаховом путу кренете, све добро проверите и ономе ко вам назове селам немојте риечи. Ти ниси вјерник, ужели са пролазним добрима. Само хари. О туменкола соверина кетка джан и борба е девлеске кодрумо, со значење кава. Е девлеске кодрумо. Джихадите кере чачипаја, джихадите кере туе коркори. Со наредини туке, ту испитин, ту тренот испитине, оно мој ко вам назова селям, ту тренот испитине, хемо коа вакери ту минге, селям, ту, сопено ајде, ти не реците, ајде, дајле, ти ниси, сопено. Ајде почеток па. Ови кои вјерујте, када у бој на Аллаховом путу кренете, све добро проверите и ономе ко вам назове селам немојте реци. Ти ниси вјерник, ужели са пролазним добрима дуњалучок живота, јер код Аллаха су многу добра.
Такви сте ранije и ви били, па вам je Allah darovao milost svoju. Zato sve dobro provjerite, a Allah doista dobro zna ono što vi radite. Aha. Дали сме нямаме некаски кога со вакирам ги селам алейкум те вакиралес кер кафири невернико акава кова? А? Шунеали Аллах со пенол. Ако вакири ту минге некој селам, ту ма вакиралес ке ту насјам вернико. Дали ови силе намази, дали ови силе акава, дали тут на интересинола тут. Овако вакири ту ке селам, ту ма вакиралес ке ту сја невернико. Tačno, penal takvi ste ranije i vi bili. I tu men si ne znam Anglija ager. Маке. Со пенол ки крека. Ондак испитун ту шукар олеста. Сватинели? Испитини бути. Ти спитине, ти стражине. Тутаро долу Аллах ти стражине. Натароман. Tačno, realno. Тусар хајдо. Ja. Penal ager, takvi ste ranije i vi bili, pa vam je Allah darovao milost svoju. Zato sve dobro provjerite, a Allah doista dobro zna ono što vi radite. Ке Аллах джанола свакоек мануш сардишинола, нели? Одолеске насменамен тиклова, нели? Мајде сура о 90 со читинган мајде сура со пенулате о Аллах објаснинола, емо Аллах джанола са, нели? Калемиге и сура кана, исто сура ка бешеате, калемиге шелу, бишо ефтато аети. Ама ка стопири нафтот. Значи ниса, шелу бишу ефтато аети сан. Нашунаетот. Макарам опро. Сура Ниса 125, агар ли опро? 27. A 127, odmah opro. Oni traže od tebe propise o ženama. Reci, Allah će vam objasniti Hač Sando, hač. Оларо денатаро пекамбери о прописијате објаснинол таро ромња. Соперо лакате. Сородин гелестар. Фетва. Те објаснинол. Нели? Хајде ке надале читин сопенолов, кој објаснинол, ајде? On traže od tebe propise o ženama. Reci, Allah će vam objasniti propise o njima. Nešto vam je već kazano u knjizi o ženama, sirotama, kojima uskraćujete ono što im je propisano, a ne želite se s njima oženiti, i o nekoj djeci, i o tome da sa siročadi trebate pravedno postupati, a Allah sigurno zna za dobro koje učinite. Сопеноло пекамбери, кој објаснинол кана? О прописија и куранеске. О прописа маре кој објаснинол? Саршај о пекамберите вакирола кана кате, о Аллах објаснинол о прописија. О веќе вакир јату минге нешто.
Саршаја канака те некој на вер, ти клол, hem te objasninole o propisi Allah eskere. Kad o peygamberi korkoriva kerola, me o Allah ka objasnilo tu mi o propisi. A kad te penola, mango te penola mena canava kala propisi. O Allah tu mi ka objasnilo propisi. Kaj o peygamberi objasnin jakana? Kaja kalate srčije, Солелепеске правото објасненен ке до пекамбери, абидин, себо, правим тумаре микрофона, со пеноло пекамбери, о Аллах ке објаснено туми ги прописија. Тамам. Тамам, аџар. Ако ме на употребин гјуми годи, хем народава, акла прописија сар Аллах објаснен ја, Менашти ника старлава суске. Наш какеравле девел какеравле. Сатинеали? Какеравле девел, хеме каквав коширк, хеме каквав го дженем Исуске збокасте. Ако вакери манги Аллах, употребин ти годи. Ако не употребин ја ти годи, как казни нафтут. Ајде, 174 акана, исто сура. Одмам опра. Што ske ме теква због нека сте конченеми. Ке да не потребно. О, људи, Не потребаме теква. доказ вам... Извини, опра, извини. Ајде. Ајде. Читин, Сандо, читин. Како одмам опра. О, људи, доказ вам е веќе стигал од Господара вашег и ми вам објавljujemo јасну свјетлост. Аха. O tu men manušalen, dikas ke obratinola pe manušenge. O dokazavo, alo već taro tumaro gospodari. Ej, dokazi tano nakava. Ali a mene giri najakava dokaz. Ало tu minge već ogo dokaz taro tumaro gospodari. A mene objavi naja tu minge jasno, nuri, svetlost, o svetlost avolo, Kurani, o svetlost anono. Шело е втаварде шупанч, читин. Оне кои буду у Аллаха вјеровали и чврсто се негових прописа придрживали, он ќе сигурно у милост своју и благодат увести и правим путем себе упутити. Маша. Околаколас око Аллах каберинон хем чврсто кај керемпе ко прописија е Аллах ескере, шунен со пенула, чврсто ти керенту ко прописија Аллах ескере, об сигурно коволо рахмеджија, дик гаранција дола, сигурно му кјола по рахмети упратуте, хем благодат ко благодатија качивол тут, хем овка чивол тут ко право друмо, саво друмо, ко алегариту директно ко Аллах. Ако ту успенгјан те джа директно ко Аллах, ту ко гјан ко дженети, али о Аллах дола ту услов, те веруј некоја кла прописија. Е куранескере прописија о закони, баш о дин ислами, те веруј неко курани, ако ту сумња се не тут. Ондак ту кој е наш абдо, на джанава кој сум намазите кере, на джанава су те кере, туку вео судиме джахенемеске. 176 Шариза кате кадир
Кадир мопрал само кај ти шезала те вакера команлян мопрал. А команлян се Они кои буду у Аллаха верували. Окола сокавенско Аллах сокаверинен ем чврсто кен лесере прописа сока придружинен. Олатале сигурно о благос, але со свој благодате кавелен. Ем ко право друмо себе колкори пес као путинен. Агјари. Машала. Дали амен авдиве и керамен која кала прописија. Дали керамен која кала објашнене саро Аллах објаснила? Да. Калам ги панда 176. Они траже од тебе решење. Реци, Аллах ќе вам казати пропис о келали, о хелали. Ниđено кате сар пишу, што е погрешно читил, правда? Момент. Ачува кате. Ола родена тутар решење. Тутар решење. Ен вакер. Пено реци, вакер. Вакер. Аллах ќе вам казати пропис о хелали. Аллах вакирла прописија. Ајде дале, ако некој умре, Ако неко умре и не буде имао диетета, а има сестру, њој половина негове оставиштине, а он ќе наследити њу, ако он... То пенула половину. Со значина кај половина? Са рачуни најло? Тречина на нелија каја? Тречина на нелија каја? Козом посто пероли половина каја? 2%, 3%, штар посто. Саршају Аллаха катете вакирула кана екваш барвалипе лескоро камукјол. Ако зекјати на не процентија. А диксаро Аллах вакирула процентија кате. Незину половину. Половина со значини тречина. Козом посто Сао Аллах вакери туке. Але амен абдиви клове вакера на не процентија. Ајде сам на не процент. Со јака е половина? Али, нашти оманушата халјоно Курани. Ајде наставим. Од почетока читал права. Они траже од тебе решење. Реци, Аллах ќе вам казати пропис он хелали. Ако неко умре и не буде имао диетета, а има сестру, њој половина негове оставиштине, а он ќе наследити њу, ако она не буде имала диете и ако су њима 2/3 негове оставиштине. Ако су они брача и сестре, онда ќе мушкарцу припасти дио еднак колико двиема женама. То вам Аллах објашњава да не залутате, а Аллах зна све. Сопенула кате, ако су нима 2/3, ако лај да не праљајм пелја, онда мушески ка припадинол козом, еднако део, сардуе джуленге. Сопенула ки крајка, а кава о Аллах објаснила туминге, соски објаснила, соски Аллах мора те објаснила. Па пенула те на залутинен тумен те на залутинен. Саршајака на тречина дола, саршај доло ко те половина, 1%, 2%. А озекјати на неле козом те де, бре.
Бре, ховај бе кокурани чиваја, бре. Саршај Аллах какала букјат објаснинол, о намазите на што објаснинол, о зекјатите на што објаснинол. Ја вера букјате на објаснинол, кам мукјоле мануше, онда кој Аллах о мануш, те керол тефсирем, те објаснинол Аллах ескире лафија, субханаллах. Аллах пенула меко објаснинал тунгете на залутинен. Али амен Аллах кај објасни бесару Аллах објаснинула, лаја минги манушен горе објасни бесару објаснинена, ковали ко право друмо. Па кога залутиме, ама това ленги работи кои стар керола, ама родужно стануно, окураните вакера, сарсу сино дужно се пекамбере скоро. Аква мена вакерава, аква прописе и тане на Аллахескере, пандек пути. Од ово Аллах објаснинола туминге. Ако налајаме на каво објашнене таро Аллах, амен кога залутиме, али ако лелема каво објашнене таро Аллах, сопенола, тументе на залутинен. Гледаме ги сурака на Бекара 73. Емате дуговачина и си панда. Каму кар такера сарна похар лафи. Бекара 73 ете, ги ли мопро? Тоа е. Mi smo rekli, udarite ga jednim njezinim dijelom. I eto tako Allah vraća mrtvi i... A? На Сјанки Бекара 173. A 170 pa poštem to prav, me 73 shvatijem to. Odmah mopro. Чело е таварне сутрина. Ja, go, kako ne shvatijem to prav. Никака на Аллах сар вакери сој туминге забранимо. On vam jedino zabranjuje strv i krv i svinjsko meso i ono što je zaklano u nečije drugo ime, a ne u Allahovo. A onome ko bude primoran, ali ne iz želje, tek toliko da glad utoli, njemu grijeh nije. Allah zaista prašta i milostiv je. Аллах ке мангела нешто те забранило, јаснова керола, манушален забранило туминге, Аллах објаснило кна. Сој туминге забранило, пинола старо кар, свинско месо. Дикали сар објаснило Аллах, о прописија, амаре прописија, Аллах објаснило. Агјаро зекјати да објаснило, намази да објаснило. Хем сасој потребно амиге кодини ислами, ово објаснило. Амен трмтела, објашнење таро Аллах. Ме манге вакерава, нашти ме телаво објашнење не со мануш, кова со сматрени педевел, хем ово објаснинола о Курани, ако ме манге вакерава, ако ме лава, олескоро мишлење, ме ле люмне манге сар обожавателем, ле люмне манге сар девел. Аке джека, ти си панда етија, те допе, ама ке ка мукај пралеа бедине, осева кате, туда сандо бујрум, керен лафи пралялен. Абедин, себо. Ajde se. Ajde te što na prvo tu, ajde, ti ne odbiš šta roda, ajde. Ajde. Ja, tamam, ajde. Дешам, остане.
Дека Сандо нека четири, нека сте слабо четири на Одма. 77 пенган ефтаруш ефтато сура 50 сав а сав одма 49-50. Тешко тога дана порицателима. Тога дана, аз морам те објаснјавам сватинопе соакава, тога дана ќе губитници бити они кои су поричали истину, кои су посланици од Аллахова доносили. Опинда Джалагер, па у кој ќе говор, ако не Куран веровати? Пенела Герта, ако они не веруju у овај Куран, кој е од njihova господара објавлен, па у кој ќе онда говор поред njega веровати? Пенела кате, ако омануша поговоре алесо по Куран на икер гепе те веруне, песаво говор би икерен вер пенела. Значи, неканал те шаје кна са мекачиво сандо, например, еке читинао Курани, па нешто најкерамо па лесо гор, па пенако криманда, па соскео Аллах кавана кергя, сар ме Боже джанава пошукар, таро Аллах, те сватине, естафруло Аллах, те простомаге с кергя лафи. Значи, песаво говор, аме би керама пеа веке ке дунја. Значи, господари са джанела. Офтал Рахмани Рахим. Одоле се со Дингјано, со Рандоенјато исто, одоле се пеново. Тешко тога дана поричателима. Даже тешко каволинго доаде губитниција со поручинге истина, значи со пакјаге истина ем ко посланико, ем ко Аллах, со ангеге о вајбаса, со керге о вајба, со наверенге ко Аллах, со наверенге ко посланикија. Ajde. Ajde, šunav tut, ajde. Абе, о пралјаро дено ајтија, сунадин гено ајтија? Баште дика. О ребијака. Ајде, наставине. Таату мо правил. Родола. Трито сура, але Имран ефтато ајта герли. Одма. Ој, шунгим то права одма. Се Он теби објавljuje книгу, у њој су ајети јасни. Они су главина книге, а други су мање јасни. Они чија су срца покварена, желни, смутње и свог тумачења, слиеде оно што су мање јасни. А тумачење njihove zna samo Allah.
Они кои су добро у науку упучени, говоре, ми вјеруваме у нив. Све е од Господара нашeg, а само разумом обдарени сваќају. Себо о Курани јасно макерола. Акана Ако до... Ако дозволјава Себо извинавајте со чинагим томо пралкерман гелали, пошто дињан супер аети. Ака те мангимте, ако дозволингјалман е само кадри опралте објаснинава, ака на сарка сватиненка сватинено прала сарна, о Аллах те опростинела миге. Пенела гјарте, провјеровесниче, Аллах е тај кој ти објавljuje Куран, кој задржи аете кои су јасно и недомислено указуju на нешто. И они су основа и вечина книге и судац код разлизажења, а saдржи и вишесмислене аете кои нису јасни вечини људи. Што ќе се тиче оних чија су срца нагињу као заблуду, они остављају јасне и узимају вишемислене аете, желечи им тим постакнути ширење сумње и заблуđавање људи, тумачејќи их како им се похтие, како одговара њиховим настраним мишлењима. Суштину значења ових аета њихови коначници су само Аллах, док они кои имају управно и чврсто знање кажу, веруемо у цијел Куран, jer je on u cijelost od našeg gospodara i njegove višemislene ajete tumače u skladu sa jasnim jednosmislenim pouku opomenu primaju samo posjednici zdravog razuma. Браво. Машала. Печатјака вака. Ако назалате манјан, те објасни зала на Амаричи, кадримо пралката Аллах со манјол те вакјарол, те сватим буд пралака ети, Аллах те наградило себо со дијале. И сура ајти дема на пратингјум тумен. Ко 3 нешта, окей. Ака на одма. Ајде теди, ка со манјоло Аллах гна калеате вакерол. Теди, кап дали се објасненија калеа и теске, се амена миндер на спинето објаснина. Пралали на која мена миндер објаснин онда камен ово е побаро таро девел. Онда камен се све знају че о Аллах ништа на джанола, хему клеа мингете објаснина. Аллах пенула ти годи ту, употребин ти годи, хало, еј, кајджа ту ја вере го гајателе. Шај два мануши силе бакрани годили, гурбани годили. Ако дозволјам само кадрика ети заламе ромонете пенал, пошто ме джикардем ту те вакере, ама ди кака и ни вакере месар сватив, ама опростин манге пралален па те греши. Пака чити ваети. Јасно ајти. Сандо ајти јасно и там. Ме манглем те пеналкате, о Аллах си гијал... Масигер. Овитано но доваква туки објави ново китапи. Тародла аетија не саветане не одлучно аетија. Одлучи ме веќе.
одлукандо, нели? Одулајтанене главно аетија ко Курани. Одуто аетија и танене ко со мора ту потребине то ум и разум. Дикјаме, сликови така намето ми ги објаснено. Ја вера аетија и танене кога со тренуту потребине то ум и разум. Соскија кате то ум и разум. А кала аетија кога со натребното објаснено песо јасно, али си аетија кога со ту требното потребине канати годи, хем те роде саро Аллах објаснила около аетија. Олајтанене посотине на тумен ки одлука. Околакола со изалутиме кал венгере слединена, од ова со ленге, со ола слединена од ова со ленге на приличинола. Соске слединена од ова за да те керен машко романуша неред или раздор. Хем тумачинена ле било сар или било сар ола мангене. Али сопинола Аллах. Али Аллах само джанола о тумачи бе таро Курани. И веза машкар о аетија. Обси кави нешто према пе аетија. О мангјола нешто те си кавол туке према пе аетија. Или према поговор. Околакола со и разумно, ола калена катародова джандипе. А од джандипе објаснинолале о Курани, нема керена. Од джанде, тамо те чинавка кере. Ајде мо право. А мен веруинаја ко адава. Одувајтамо сатаро амаро господари. Хем никој ка нашти посединола, а кава разумени. Нашти никој исправно хајлола, а кава джандипе, осим околакола со когајтанене умно, хем разумно. Екана, дујрум, па после кади каква е ти саро Аллах тумачин, објаснувале. Авса сто о Аллах те наградил ту, мека извинима се каети прво е права мателен мако погрешно, иншаллах коворшајка објаснивле романеда, ка почни позала прав. Они теби објављуе книгу, у ној су аети јасни. Они су глави на книге. Дик сопено Аллах. Значи, на мен будрома кате, а мен манге капенака, например, а што бе, о Аллах, вија ем јасне етур, ем мање јасно. Сасика, па најправедно. Значи, Аллах, јаса јасна етура. Аллах пенал кате после. А они друге су мање јасни, со пенал кате, со мањел те вакеров. Око ленге, со силенге срцура, поквариме. Со ни сватин јасно етура Аллах со дијал, со вакер дако Куране. Ем вон желим писмутња, потумачење е следин, што су сумње јасни, што су мање јасни пенен. А тумачење нихове, ленго тумачи пепено Аллах, само Аллах джанол. А оне кои су добро у науку упучени, пенен окола, со ко шукари пе, со ки наука со упучи метаро јасна етија, олава керена, а мен веру наја, колен кала етија. Све е од Господара, сакава ја мгетаро Господари амаро, а само разумном обдарни сваќај, а кала само разумне, ем обдари метаро Аллах, свати ненала се, а кала начин Аллах мањел де пен сатале јасна етија ко Курани. А мање јасната ле кола со тумачинена, со насватинено ети Аллах, читијак сар ме осанду, читинајека ети па насватинале.
па пенабе аштабе сарбека ети сосекова. Нашен са со пендан кади. Ке свако аети си објаснее ко Курани Аллах со вакарол туке. Аллах те наградил ту. Как и не само да пролали. Те свати едно. Аке ме опрапаунда е путека вртинама туминг иншала романе шајна објаснинава шукара капокушина панда е пути. Опенела гјарте, он теби објавлие книга. Овту менге облавинела е книга. У њој су улате оаетијата ле јасне. Они су главина книга, олатаре главно ки книга. А друге су мање јасни, пенела колас од мање јаснија, околенге срција, со и поквариме, со насватинена ојасна те Аллах се качитинена, емола желинена смутно текерен, петпиро тумачење, тарален горомуј. И следе што су мање јасни. Емола слединена од ова со сватинге, сарленге авела мање јасно акалајете, значи не Аллах мање те пенел, ко Куранитале са јасно. Пенела после они кои се добро науку упучени, околасојтале шукарки наука упутиме, учиме мануша, олава керена, а ме верунаја ко аетија. Акалатале сатаро господаро амаро, а само о разумом обдариме сватинена акава со вакерена, а мен са сватинена, значи јаснијатале акала аете Аллах со вакерга. Значи јасно, олилтале девлесоро е општино светло си силен. Kjo na halileno aeti tume, na halileno aeti, na eso halileno. O manusha, lena peske o majna jasno aeti asu. Šurma be? O manusha, lena peske o majno jasno aeti asu tuke na ne jasno. Em tumačinena lentari piželja. Од воопште на неа сако тумачене сароала со ту објасненолале, сватинели, ема гјар чвене мамшенки заблуда. Соске туке на не доа ети јасно, ема ко туке на не јасно, ака најклиле мануша, тефсира, нели, ем ту правео тефсири, ака на читинеа, пример, нека старо тефсири, ака наман ге јасно. Ама да оптари пижеле од ова чиге, обште не ја гјар, нели, па ќе ка праве јавер тефсири, оквапалем јавер мишлене. Сватинели су и бутијака накате. Али, од долеске пенула, акала нејасно аетија, само шајо кола со умно, разумно, хем кола со пенџарене и наука, сави наука. Школа ли трем толку за наука? На, ко Кураница ни наука. Наука куранескири. Сватинели? Акана од ова етите ди као Аллах сар објаснила. Ова кериленге иситут му ка дев аетија, кога со акала аетија, ко Курани, кога са задржинелна оправо, баш и не се тема. Хем, акала аетија ите не детално објашнимо, јавере, аетенцар. Нели преска читингем, сандо читингјаки сура Худ, прво е модујто аети, нели? Акана, одујто, окорен таро лафи китаб, таноно лафите додајне нешто, ко нешто јавер. Мукаис, ки арапско чип, свако спис кога се саставимо андејтаноно Олафи лескоро, нели Андре се саставимо списија Олафија, хем ово вола со вола,
овола китапи, нели? Муфрадат. А кавада Курани, Андретано sastavimo je deveskere ajetija, hem ovi kinipe Kuran. Car Kuran ki je struktura savi, pošto nas i nejaká struktura ko vreme pejgambereske, ама авдива мени сјамина кава Курани сар структура, нели? Али, навредина кава Курани ништо сар китапи. Сад док ту новеа дживдо Курани, кет кове ту дживдо Курани, кет ка почмино Кураните читине, та до Курани ке рола лафи. А кава Кураните но sastavimo состар, таро мукама вакирола, соја кава мукама, дубоко o konzus dvosmisleno lafija. O sadržaj kova so vakeripe dvosmisleno lafija, ola objasninena, ali morate rodeja kala etija, dvosmisleno lafija kova so ola objasninena. I sjamen li dokaza kaleski sjamen, kajki sura 3 bištrin, ajka čitina, 3 bištrin, dik se openola bismillahirrahmanirrahim. Allah objavljuje najlepši govor, šunen. O Allah objavinola najšužo govor. Knjigu sličnu po smislu, o kitapi slično, ki misla, čije se poruke ponavljaju. Kala, kola so o poruke o habera ponovi nenape. Zbog kojih podilazi je za one koji se gospodara svoje boju. Tu te penđargjana kala, ki koža kaj je žinol. Ili kaj je žinetur. Koji kaj je žinol? Okolakola so taro po gospodari darana. So vola pa penula. Kada spomene ime Allahovo, kože njihove i srce njihove se smiruju. Ke tu spomine Allah eskere anava, ti kožem to kalbi smirino lape. Pa sopenola, ona je Allahov pravi put, na koji on ukaže, ovi tano nodova. Allah je skoro pravo drumo, ko sov tu minge si kavola. Oko leske kaske, o manjola, a onoga koga Allah ostavu u zabludu, niko na pravi put neće moći uputiti. Oko ovakova su manjola te mu klopeki zabluda, pa su ga pomožino, ale kedi sile slobodna volja, obkorkori pesmu klolaki zabluda. Soske ne upotrebino, na pigodimu klopeki zabluda, Allah naštim uputinola nekaskova so manjola ki zabluda. Teiker yapya ger saru Allah ve kerolov korkuri pesu puti niko pravo drumo. Šta ne? Gdje dalje? Jasno, amen avdi sjameno Kurani, neli? Objava taro Allah. Avdive ke objava taro Allah saramen pencerela, amen pencerela sar kitapi Kur'an, neli? Amin de tanono Resula sar kitapi Kur'an. Isto slično lafija si kavena da i objava kojeg način tarakala lafija stvorimo o kitapi. Hem svako kitapi sastojnula pesolja najmanje taro duja etija. Jek ajeti si tu Muhama duboko su značini. Hem jeka eti si tu dvomisleno. Što znači dvomisleno? Više puti so ponovino lape. Neli? Hem te pencargana kala etija, agar Allah objasnilo tuke, hem tu kašaj onda te arake očačipe, hem
тераке о правосудо. Хема гярте добине, со добине ондак, добине Аллах ескоро мудрост упратуте. И сјаме ли доказа калеске оја? Кај Бекара 269. Одолеске пенава маси гјаре. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Он даруе знање коме он хоче. Стоп. Кој дола ту џанди пекана? Шали не се оману штуте те дол ту џанди пе. На, о Аллах би чалгео џанди пе. А минги абдеаква џанди пе сар Курани таноно. Овка доло џанди пе. Туки на валяни ни школа ни медреза, ништо бе прала. Он даруе знање оме коме хоче. Овка дотото доа џанди пе каски камангел. А каски ка доло Курани од џанди пе, или кој потрудини пе, теди кјола кава џанди пе, очачи пе таро Курани, а каски од ова ден до, олеске ден дојтано ег благослов е Аллах ескоро. Јек рахметти мукло е Аллах ескоро пра, а сако маниш. Па сопенула, а сватити могу само они кои су разумно обдарени. Па палем вакерола, шајте халове на кава Курани само кола со употребине на пошеро. Туте употребине ти годи, туте употребине прала, на туте употребине туке бакрани годи. Джаја дале. Муташабих со значини слично. Било, ака најк пример, било кола дуј букјат еле пример, со и слично, нели? И самен близнаќа, нели? Слично и тане. Оленгел шајте вакере муташабим. А кала лафија муташабин, ко Курани поновини пе овто пути. И си туки сура Бекара, и си туки сура Ефта, Бишутрин, ки сура Рад и тако дали, нели? Па сопенало кола со жено, смутња, лена пескео кола со мајне сватливо, нели? Ака те кувола и фитна. Ака те чивео злато кијак, за да би те нашавол по квалитети. Соски Аллах му клја ајетија те пенол нејасна. А кавајтане но аке од ова искушење манушеске, те дикјол со каке рол. Дале око истражинол, о Аллах сар објаснила кова или ка лот пижелјам ка чол Андре пижелјам. А од олеске, а кавајтане искушење, сјамен ли доказа калески сјамен? Ки сура Ефта, шелу пиндупанч. А ѓар морате кера етенцар лафи пралјален. Ефта 155. Ништа ми дарте на вакера. И Муса одабра из народа свога 70 луѓе да одреđено време стану пред нас. А каде их задеси потрес, он рече, Господар мој, да си хтио могу си и них и мене уништити. Још пре, зар да нас уништиш због онога што су урадили безумници наши? Шунеали? Зар да што су урадили безумници, безумни, која кала? Со наразмислинена пего гјаја, клајтанене безумниција. Тоа е само искушење твое, кој ти кога хочеш у заблуду оставиш, а коме хочеш на прави пут укажеш. Ти си Господар наш, па нам опрости, смилуј нам се, јер ти праштат ти највише. Кој ќер ги нередак, на кој ќер ги смутна? О Аллах пенула кате безумници, окола бизогоди, окола мануша сона керена бутит пе го гјаја. Со ки свако бутија, ханка лава калестари года, ханка околеста. А ке калајтане не одла безумница со керена нередки пут. Јака не си панда мате задржинаме на те, бирам керен лапи, абе динема га тишуна, ки тема. Абе на, може кадришу на топал. Набе па керту да лафи субханаллах.
Ej, tu kereš poška mandalafi. Nastavi. Да е истакува. Абедин, дали сватингјане прале кад четинги мојети, Абедин? О, Абедин мо прал, дали чунгјан кад четинги мојети гаджикане? Ja, dik, ako kere lafi kotri sura Ali Imran eftat ayeti, Ој, natu su penjan o Allah sa penjan odvan аке кад четинот ке прал пате сватине. Canavo ede samo sa tu halilan. Дига кан. Ко простил манги Аллах мена мангака те чија, ама морам герте чијате сватинена. Дико Аллах на пенела директно, аз прво гаджика нека скачитина, диксар пенела. Он теби објавljuje книгу. У њој су ајети јасни и мање јасни, они нису главни книги, ни пенал директ мање јасни, него пенал јасни, главни у книгетале. А други су мање јасни, со мангалкате тевакери, околенге срци, они чуја су срца покварена. Ем со желенина смутна и свог тумачења, таре помој, со тумачења, со насватинена ојасно ајети кад читинена некој, значи керена смутња. Сватине ли? Кад ти си Куран си нема разлика лекно ојети опра. Аллах свакери. Ако сватингјан ма бедин, Ja, а не заедно му прав. Кад као не заедно Аллах те чело јасни мајне, јасни би чело не директно. Ама начивела Олаф и директно. Него сјаме запирка пенела, они су ајети јасни, запирка, они су глави на книге, па запирка. А други су мање јасни, пенела, они чуја срца су покварни. Значи, не со ангел като Аллах те вакери. Значи, окола мање јаснија, окола со женена мануша, смутната репомујте керен, лафи, со она сватинена, ојасно ајети, качитинена. После со пенела о Аллах, окола, а тумаче нjihovi zna samo Allah, o tumačenju ленго само пено джаново Аллах. А они кои су добро у науку пучени, дик со пено Аллах, одме и ранопе околе правилно мухминенге. Они кои су добро у науку пучени, олава керена, ми веруемо у njih. Све е од Господара нашег, а само разумном обдарени свачају пенала Аллах. Ојети бучисто му правабдевдин. Само труте сватина. dik, akatena penol baš o ajetja nejasne. Mangol te vakerol, kotri javer knjige manuša so pisinena, odlajtane manje jasne. A o Kur'ani penol buti jasno. Ама добро о тефсири сар акана, о тефсири акана пенол кај о ајетја нејасне, ме надикав нигде кај исијамен ајетја нејасне, те би овена и не Машалла, о Аллах те наградините. Браво. Сега кава мангим те вакерao. Значи, те би оволајно Кур'ани нејасно, онда о Аллатано неправда премало инсан. Браво смо оправо. Кава мангим те објаснив цело време. Амам, ајак, одувај. Одолесе о Аллах пенол ки сура енјавар дешу дуј, о штарто ајети пенол у истину, труд ваш е различит. Значи, тумари мислатано различито. Окоја пенол аџар, окоја